Kamar mandi di luar apa di dalam nih? Hah? Kamar mandi. Ya kalau bisa di dalam biar dia nggak mundar mandir keluar keluar. Iya. Ini apa ini, apa ini? Ini Pak Muna lagi di menu. Oh ya Allah. Apa gua kata juga? Apa gua kata juga? Apaan? Kelamaan gergaji. Ingat, cek cek. Ini begini. Nah. Angin lagi nih. Nih. Oh, keramas lu ganti-ganti jadi botak begini. Sampo atau aja. Mau nggak brongos begini nih. Paham nggak? Tidur kalau gua bilangin. Cuma. Salam. Cak cek cak cek aja hidup lo. Hidup tuh yang semangat, ikhlas. Apa yang ada kita hadapi. Nggak punya apa-apaan, Bang. Nggak punya apa-apaan bangga lu. Tambah nggak punya apa-apaan lagi kalau lu sering mengeluh. Hidup jangan ngeluh. Ini mau lebaran, nggak ada duit, nggak ada yang ngasih kerjaan. Lu ngomong sama gue, ntar gue undur. Apanya mau diundur? Lebarannya. Ya kali gue telepon MUI bisa. Nah, iya lah, nggak punya kerjaan lah. Nih gue kasih kerjaan mau nggak? Nah, Bang gue gaji. bener kasih duit ya? Iya. Nih, lo pancing gimana caranya biar betelor? Nih, ya? Iya, apa-apa deh. Oh. Keluar bang, duit ya, duit ya. Iya. Buat beli apa juga dapet lo. Aduh, bener selapan gado-gado nih ayam nih. Aduh. Coba lagi deh. Ntar pokoknya lo dapet. Ada. Lu tawain aja lo. Rezeki. Ngapain Aku ada kalian berdua. Aku ada kerjaan borongan untuk kalian. Borongan-borongan bener nggak nih? Iya dong. Duitnya ada kagak? Udah pasti. Ini, Ya, ini nih. bikin kandang ayam. Borongan. Segimana? Hah? Segimana nih kandang? Ya segini. Aduh, tak dulu nih. Man segini kayunya. Iya. Emang dasar lu bener lu. Dasar ngapa? Makanya gue curiga boro-boro dibayar. Lu dari kayu aja udah ketahuan. Ayam kandang segini. Ampun lu, Dung. Kayak rumah Barbie, Bang. Abang kan tahu. Rumah lu bilang aja. Si Barbie di bawah. Pasti bisa lah. Abang kan arsitek katanya. Sekolah arsitek. Arsitek Arba'in. Ada dong, abang kan paling bisa. Cok, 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 cok. Cep, cep, cep. Sini. Cep, cep deh. Duit nggak? Iya, udah. Udah. Mak, bantu duit ya. Ya iya. Ayo. Buruan, kerjain yang bener. Ingat. Dah, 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 dah. Pakai paku dulu, baru digetok-getok. Lu ngomong mulu lu, Dung, perasaan. Orang ngomel, kalau nggak ngomel. Itu salah. Jomplang ntar kalau begitu. Oh, nih. Ini udah ada gambarannya belum kalau bikin kayak begini? Aduh. Hah? Lu kan mesen sama Iya. gua. Lu percaya kan gua tadi? Iya. Nih kan? Iya. Lah sekarang lu kenapa jadi ngomel-ngomel? Ya kan saya yang memberikan tender, mandor saya. Lu bukan mandor. Apaan? Kondor. Coba lihat dulu. Kurang-kurang kerja ingat, kerja lekas, cepat, cepat, cepat. Dulu. Kamar mandi di luar apa di dalam nih? Hah? Kamar mandi. Ya kalau bisa di dalam biar dia nggak mundar mandir, keluar keluar. Iya. Ini apa ini, apa ini? Ini Pak Muna lagi di menu. Oh ya Allah. Apa gua kata juga? Apa gua kata juga? Apaan? Kelamaan gergaji. Ingat, cek cek. Ini begini, nah, no begono. Nih, pasang, tek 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 tek, supaya jadi. Apa ini? Ini Pak Ustadz. Oh ini nabun, apa bikin api unggun? Nabun. Ini lah. Nyuruh orang bikin kandang ayam, ngomel mulu. Duit juga belum jelas. Tahu sendiri modal begini banyak korbannya nih. Apaan, Bang? Ini kan orang-orang biasa sering ditipu melo katanya. Si Mono pernah ditipu. Pernah sering, Bang, sama Dulu dia. bikin kamar mandi doang. Oh. Nggak tahu jadi kolam renang. Nggak pernah beres, Pak Ustadz, kalau memberikan pekerjaan. Iya. Kenapa dul? Ente minta mereka bekerja. Ja, bikin Terus? kandang buat saya. Terus gimana mereka? Pada males apa gimana? Ya kerjain sih, cuman saya nggak sabaran kelamaan, kerjanya harus pas. Nih Dul, sini saya sampein. Hadis ini riwayat Ibnu Khuzaimah di dalam kitab sahihnya. Tapi memang ada yang mengatakan bahwa hadis ini dhaif atau hadis ini lemah. Ya. Di bulan Ramadan ini kata Nabi SAW, man khaffafa an mamlukihi fihi ghafarallahu lahu wa a'taqahu minan nar. Siapa aja yang selama bulan Ramadan ini meringankan kerja orang yang ngebantuin dia. Pak Ustadz, maaf banget. Kenapa? Di sini ada Pak Ustadz. Bilang itu anak nggak bawa penghulu. Silakan Pak Ustadz. Jadi tadi saya sampaikan hadis Nabi SAW nih di bulan Ramadan nih, kita kalau ngeringanin kerja yang bantu-bantu atau pekerja kita, itu bisa aja dapat ampunan dari Allah Subhanahu wa taala dan mungkin aja kita juga dibebaskan dari siksa api neraka. Ente mau nggak diampunin sama dibebasin dari siksa? Jangan terlalu keras sama pegawai. Jangan terlalu keras sama orang yang bantu di rumah kita. Misalnya nih biasa nih di rumah ada yang bantu, biasa nyuci, setrika, ya kan? Ya mungkin diringanin. Ya, jangan sampai kayak seperti di luar bulan suci Ramadan. Terus katanya kalau umpamanya keringat belum jatuh harus dibayar kan Pak Ustadz? Ya itu memang ada hadis lagi. Kita harus menghargai orang yang kerja sama kita. Oh. Ya supaya apa? Waqtul ajir ajrahu qabla an yajiffa araquhu. Ya, bayar gaji orang yang kerja sama kamu sebelum keringetnya kering. Oh. Ini lihat masih Oh. pada basah. Padahal belum ngapa-ngapain. Gitu dia, takutnya saya kan dia kerjanya leha-leha gitu Pak Ustadz, nyantai. Iya, tapi kita nggak boleh terlalu keras. Tegas boleh, tapi kasar jangan. Terus harus deal juga Pak Ustadz ya, apa yang dikerjakan gitu kan. Iya. Yaudah ya. Harus deal, walaupun ente dul. Ya. Ya. Saya boleh nanya Pak Ustadz? Kenapa? Pak Ustadz mau kemana nih hari ini? Madrasahnya. Oh iya. Ya, kebetulan anak kumpul tadarus di madrasah. Iya. Iya, ya. Ya. Lewat mana? Saya lewat sono aja kali Lewat ya. tol aja Pak Ustadz. Oh, iya. Benar, harus deal. Berapa dulu nih bikin? Berapa dulu? Ini Iya kandang ayam. ya 15. 15. 15 Belum pakai biasa. atap tuh. Oh, kalau pakai atap? 20. Enggak. Ono berapa duit? Berapa ini? Ya, gratis. Lah, gratis gimana kan? Lah kan yang kerja abang. Aneh. Ya kan iya. Harus dibayar. Kan abang lanjut bantuin kan? 5.000. 5.000 gimana? Deal? Iya. Deal. Salaman. Salaman. Kan suruhnya kita bilang. Ya kan? Oh, Iya. ya kan? Ya. Oke. Siap. Beres. Tumpang aja. Oke. Oh. Mak saya yang masak. Dagingnya dari Firaun. Ya buat menyegarkan. Menyegarkan. Kalau rempah-rempah kan bagus. Nama bumbu dapur. Ini buah dari kebun. Kebun abang. Abang. Kebun orang. Ya orang ngasih, nggak boleh kita main ngambil-ngambil aja. Ya kan? Ingat bulan puasa. Nah, lah nggak puasa nih. Nih tehnya dari mana? Dari mana? Dapur. Iya, dari mana teh? Wah, dia mendahului kita. Biarin. Apa? Oh, gara-gara nggak puasa dia tuh. Tamu baru datang. Biarin. Ini puasa udah kalah 35 artinya. Ini Petix 30 hari, adang udah 9, 35. Mabok ya? Nambahin aja. Ya kayak orang nanya, Dul. Namanya orang. Ya gimana kalau batal ya 1 atau 2 gitu, 4, 3, 5. Kelebihan gua. Waalaikumsalam. Wah, ini dia nih. Waduh, cakep bener mah, cakep. Wah, lu udah bohongin gue lo. Masa gue pakai baju beginian? Lu udah bayar lagi, apaan begini? Hei, baru pulang digaruk ya. Tapi keren ya. Cakep bang, ya. Keren, bener. Mas. Motifnya. Bener, iya. Bunganya kecil-kecil lagi. Iya. Ya. Ya lah bang, ini kan baju mama bang. Lalu kok kemarin katanya mau ke buka di sana? Ah, Di reunian. iya. Saya jalan diteriakin mulu sama orang-orang. Oh. Malu saya. Oh, malu ya? Iya. Ketawa lagi lo bukan mikir. Balikin uang gua ntar. Nggak bisa kan barang yang udah dibeli tidak Tadi bisa udah sesuai dikembalikan. perjanjian. Perjanjiannya begitu, Sesuai begitu. perjanjian sih, sesuai perjanjian, tapi nggak begini juga kali. Nah. Lu mah orangnya suka diambil hati ya.